ɖe. Nous, on a discuté avec vous le premier jour. Eye le ŋkeke gbãtɔ la míeƒo nu kpakple mi. Bõe n maande tɩ Zeriko tẽngã nebã kiidẽ tɩ yɛla yaa wʋsgo tɩ bãasã yaa wʋsgo tɩ tẽngã yaool yaa niire tɩ koomã ka sõama ye. Qu'est-ce qui s'est passé? Et les gens mouraient à Jéricho parce que l'eau n'était pas bonne et les femmes étaient stériles. Pourtant, la ville était bonne à vivre. Nu kae dzɔ le Yeriko ƒe dua me eye amewo nɔ kukum eye nyɔnuwo wotsi ko wokpedo kpo vidzidzi elabena vɔ edzua enyo hafi evɔ amewo ƒe fu le gegem elabe tsia menyo. Tõnd n goma gɩdgr buud toor toore la On a loeese. parlé de beaucoup de barrières et de liens. Eye míeƒo nu ku ɖe mɔxenu kpakple babla geɖe ŋuti. La tõnd yaool n wa goma yaoolem gom ne n yeel yãmba bɩ bũmba fãa paam tekre n lebg paalga. Et nous avons terminé en parlant maintenant des nouvelles choses, que toutes choses deviennent nouvelles et que toutes choses vraiment s'arrangent dans votre vie. Eye míewu enu kpakple enu yeyewo eye míegblɔ bena enuwo katã ne trɔ zu yeye le miaƒe agbe me eye nu yeyewo wone ɖe ɖe go le miaƒe agbe me. Tooda beeme, tooda beeme la. Il y a la souffrance, Efukpekpe li. Rom n sebra yeela tõnd nin 25 pʋga. Et dans Romains 8, verset 28, 25. 25, Romatɔwo ƒe agbalẽ tame 4 kpukpui 25 mea. Tɩ yaa toodo. Que ce sont vraiment des douleurs, des difficultés. Baa magsã wã. Eyawo nye eyi sesẽwo alo fukpekpe atraɖitɔe. Fãa beeme. Toutes ces difficultés-là, il les a décrites. Eye fukpekpe yawo katã ƒomevi la woɖe wo gɔme. La bũmb a yemd ka tog n wele tõnd ne Wẽnnaam nonglmã ye. Mais il précise bien que quelles que soient ces souffrances, rien ne doit nous séparer de l'amour de Dieu. Eye woɖe gɔme yi edzi gblɔ bena to vovo na fukpekpe yawo katã la ekema naneke mate ŋu ase ama mi ɖa tso Mawu ƒe lɔlɔ la gbɔ. Tõnd tog n yɛlsa kẽnkẽ losrem ninga Wẽnnaam sẽn fãa tõndã pʋgẽ. Et que nous devons rester fermes dans la grâce que Dieu nous a accordée. Eya ta míanɔ te kplikpaa le amenuveve yi ke Mawu tsɔ ke mi la me. A Paul sokame tɩ yaa bõe n na n wele tõnd ne Kirist Et nonglmã. Paul a posé la question, qu'est-ce qui nous séparera ou qu'est-ce qui va nous séparer de l'amour de Dieu? Paul wɔ biabia ya bena nu ka ate ma ma mi ɖa tso Mawu ƒe lɔlɔ la gbɔ. A yeela tõnd yaa Wẽnnaam sã n ka bas meng biiga tɩ põse n dɩk bãmb n kõ tõnd yĩnga b kõn lag n bũmb fãa ne bãmb me n kõ tõnd sɩda. Il dit, si Dieu n'a pas épargné son fils de la souffrance et lui a permis de souffrir toutes choses, pourquoi ne nous donnera pas-il toutes choses avec même aussi la souffrance? Nenye be Mawu ŋutɔŋutɔ mehe via ɖe meɖe via ɖa le eme le fukpekpe ƒe nya me o eye wòɖe mɔ be evia akpe fu geɖe ɖe nu ka ŋuti mate tsɔ enuwo katã akpe ɖe ŋuti na mi kpakple fukpekpewo maha? Yãmb fãa miime. Vous tous, vous savez Tɩ wakat Katã mienye. wakat n zĩndi. Qu'il y eut un temps, il y eut un temps Eyiyi aɖe va nɔ anyi. Tɩ Israɛl menga bʋdgame, Israɛl bʋdgame n yi Wẽnnaam barka pʋga. Où il y a eu un temps dans l'histoire où Israël a quitté dans la bénédiction de Dieu. Eva ɖo yayi eɖe yiyi aɖe yi ke Israelviwo wote ɖa xa tso Mawu ƒe ayayra la me. Mam dat n goma yãkr yelle. Je veux parler donc du choix de l'élection ou du choix. Medzi be maƒo nu ƒo ku ɖe tiatia ŋuti. Wẽnnaam yãkame. Dieu a choisi. Mawu etia me. Wẽnnaam yãka fo. Dieu t'a choisi. Mawu etia wo. Wẽnnaam yãka yãmba. Dieu vous a choisi. Mawu etia mi. Baa magsgmã la toora fãa. Quelles que soient les difficultés, Dieu vous a choisi. Meka nɔnɔme sesẽ yiwo ke me tom miele o la Mawu etia mi. Wẽnnaam yãka b ra wa yembr yʋʋs n boond t'a suriisi t'a wa na n yɩ sore Israɛl nebã fãa yĩnga baa sẽn da pa wẽn tũudã Wẽnnaam yãka yẽnda. Dieu a choisi un roi païen nommé Cyrus pour l'utiliser pour frayer une voie, une porte ouverte à Israël, quand bien même que Cyrus n'était pas chrétien. Eye Mawu va tia Mawu tia trɔ̃subɔla efia ɖe bena yeato yamea dzi be yeaʋu mɔ na Mawu ƒe dukɔ togbɔ be ame ya mesubɔna Mawu o. Sẽn dog b kaorengã pʋka waoog ye fãa yaa sẽn kos sugri. De ceux qui sont nés chrétiens ne sont pas nombreux. Tous on s'est convertis. Eye ame yiwo ke wodzi kristotɔ la womesɔgbɔ míawo katã la ɖe míetrɔ dzime. Baa sẽn do korengã pʋga leb yãka weere n maan daare n maan kõn-vɛgd n kos sugri. Même si on est né des parents chrétiens, il y a un temps que nous-mêmes avons fait le choix pour donner notre vie à Jésus. Nenye be wogadzi mí le Kristo ƒe ƒome me hã la, ɣeyiɣi aɖe ava nɔ anyi yi ke míawo ŋutɔ míawɔ tiatia bena míadze Kristo yome. Yaa rẽ la mam dat n gom ne yãmba a suriis yãkrã yelle la Wẽnnaam na n tũnuga soaba tɩ yãmb yɛla fãa manege a Zezi maasem yĩnga. C'est pourquoi je veux vous parler du choix que Dieu a fait sur Cyrus. Eya ŋuti medi be maƒo nu na mi ku ɖe tiatia yi ke Mawu wɔ eye wòtia Kores. Ésaïe 45, verset 1 à 6. Nous allons lire Ésaïe 45, versets 1 à 6. Ekema Ésaïe míaxlẽ nu 45. le Esaya ƒe agbalẽ ta 45 kpukpui gbã yi ɖe kpukpui 6. Ésaïe 45, 1 à 6. Esaya ƒe agbalẽ ta 45 kpukpui gbã yi ɖe 6. On peut suivre la lecture en éwé comme en français. Eye míaɖo to nuxexlẽa le français me kpakple ʋegbe me. Ainsi parle l'Éternel à son oint, à Cyrus, qu'il tient par la main pour terrasser les nations devant lui et pour relâcher la ceinture des rois, pour lui ouvrir les portes afin qu'elles ne soient plus fermées. Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins montueux, je romprai les portes d'airain et je briserai les verrous de fer. Je te donnerai les trésors cachés, des richesses enfouies, afin que tu saches que je suis l'Éternel qui t'appelle par ton nom, le Dieu d'Israël. Pour l'amour de mon serviteur Jacob et Israël, mon élu, je vais changer là-bas, je vais dire, pour l'amour de mes serviteurs à Cana, l'église de l'Assemblée de Dieu de Amen. Cana, ici, hein, je t'ai appelé par ton nom. Et je t'ai parlé avec bienveillance, afin que tu me connaisses. Je suis l'Éternel. Il n'y a point d'autre Dieu. Hors moi, il n'y a point d'autre Dieu. Amen. Je t'ai ceint avant que tu ne me connaisses. Amen. C'est afin que l'on sache du soleil levant au soleil couchant que hors moi, il n'y a point de Dieu. Amen. Je suis l'Éternel Amen. et il n'y a point de Dieu, il n'y a point d'autre. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ale Yehowa gblɔ na Kores, eƒe amesiamina la, ame si ƒe nuɖusi me le, ne mafanya dukɔwo le eŋgɔ, eye matu ali dzi na fiawo, maʋu ʋɔwo le eŋkume, eye agbowo mati dodo o lae nye si. Madze ŋgɔ o, eye mana kpoƒewo nasɔ, magbã akɔbligbowo, eye maŋe gametiwo, eye matsɔ kesinɔnu si le blukɔ me kple nu xɔasi siwo woɣla la ana wò, ne nàdze sii be nye Yehowa, Israel ƒe Mawu la, ne nàdze sii be nye Yehowa, Kana ƒe Mawu la, ye nye ame si tsɔ ŋkɔ yɔ wòe le nye dɔla Yakob kple nye ame tiatia Israel ta. Metsɔ wò ŋkɔ yɔ wò, eye metsɔ bubu eye matsɔ bubu ŋkɔ na wò esi mekpɔ dzesim haɖe o. Nyee nye Yehowa, ɖeke megali o, Mawu aɖeke mekpe ɖe ŋunye o. Mebla ali dzi na wò esi mekpɔ dzesim haɖe o, ne woadze sii tso ɣedzeƒe kple ɣetoɖoƒe be ame aɖeke mekpe ɖe ŋunye o. Nyee nye Yehowa, ɖeke megali o. Amen. Amen. Zu-soabã kaooga sẽbdga. Dieu a brisé donc les barrières. Mawu eɖe mɔxenuwo ɖa. Zu-soabã paka koelenga. Dieu a ouvert les portes. Mawu eʋu ʋɔtruwo le míaƒe ŋgɔ. Zu-soabã kẽnga zĩig ninga arzegsã sẽn solg wã n tig n wʋke n na n kõ yãmba. Dieu est allé là où vos richesses, vos trésors sont cachés pour les faire sortir, pour vous les donner. Mawu eyi keke fi yi ke míaƒe kesinɔnuwo woɣla wo ɖo eyi va ɖe wo dogoe le teƒe ma. Zu-soabã boola foo ne yʋʋra. Dieu t'appelle et il t'a appelé par ton nom. Eye Mawu eyɔ kple wò ŋkɔ. Ned ka be ka Wẽnnaam sẽn ka mi a yʋʋra ye. Personne n'est ici que Dieu ne connaît son nom. Eye ame aɖeke mele teƒe ya yi ke Mawu medze si yeƒe ŋkɔ. Fo yaa biiga. Que tu sois enfant, Eɖanye ɖevi, Fo yaa paga. tu es femme, nye nyɔnu, Fo yaa raoa. tu es homme, enye ŋutsu, Fo yaa ned ninga qui fãa. que tu sois, me ka ƒomevi enye o, B boonda fo rũndã ned yʋʋre. On t'appelle ce matin par ton nom. Mawu le wò yɔ le ŋdeka nyi ya kpakple wò ŋkɔ. Wẽnnaam boonda yãmba ne Dieu yʋʋra. T'appelle par ton nom. Dis Amen. Mawu le wò yɔ le ŋdeka nyi ya kpakple wò ŋkɔ, gblɔ amen. Fo yʋʋra boondame ne zu-soabã yʋʋre. Dieu t'appelle ce matin par ton nom. Mawu le wò yɔ le ŋdeka nyi ya kpakple wò ŋkɔ. Wẽnnaam mii fo, Wẽnnaam mii fo. Dieu te connaît. Dieu te connaît. Il te Mawu connaît. edze si o, edze si o. Yaa bõe kʋɩlenga? C'est quelle clé? C'est quelle porte? Eʋɔtru kae? Yaa bõe sɩbdgã? C'est quel lien? Babla ka ƒomevi ye? Yaa zĩ-bʋg la b solgre? C'est où on a caché tes biens. Fi kae wotsɔ wo nyonamewo tsɔ da ɖo? Sɛbrã yeela tõnd yaa. La parole nous déclare. Mawu ƒe nya le gblɔm bena. Ezayi 41 yembrã pʋga. Ésaïe 41, verset 1. Esaya ƒe agbalẽ ta 43 kpukpui gbã. A yeelame yaa. Il est dit là-bas, Egblɔ be le teƒe ma Mam be. nuga bee Siris zugu. Ma main est sur Cyrus. Nye asi ele Kores dzi. Zu-soabã nuga bee yãmb La zutu. Main de Dieu est sur toi. Mawu ƒe asi ele dziwò. Zu-soabã nuga bee fo La zugu. main de Dieu est sur toi. Mawu ƒe asi Zu-soabã ele nuga bee dziwò. fo zugu. La main de Dieu est sur toi. Mawu ƒe asi ele dziwò. Zu-soabã nuga bee fo zugu. La main de Dieu est sur toi. Mawu ƒe asi ele dziwò. Zu-soabã nuga bee fo La zugu. main de Dieu est sur Mawu toi. ƒe asi ele dziwò. Bee fo zugu wã. Il est sur toi, la main Ele de Dieu. dziwò. Mawu ƒe asi. Bee fo zugu wã. Elle est sur toi, la main de Dieu. Mawu ƒe asi ele dziwò. Wẽnnaam nugu. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Mawu Dieu. ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Mawu Dieu. ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Mawu Dieu. ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Mawu Dieu. ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Mawu Dieu. ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Mawu ƒe Dieu. asi. Kelge. Écoute, Ned pa tõe n Se. kelg Wẽnnaam nugã ye. On ne peut pas, hein, enlever cette main-là. Womate ŋu ɖe asi ya ɖa o. Neda. Aucun homme, Ame aɖeke. Tɩɩm soaba. Aucun féticheur, Hunɔ aɖeke. Bɛga la tɩ n ku kʋʋda. Quel que soit son pouvoir, il ne peut pas. Meka le yi ke ŋusẽ le si o la mate ŋui o. Suya. Le sorcier ne peut pas. Adzetɔ mate ŋui o. Ned pa tõe. Personne ne peut. Ame aɖeke mate ŋui o. Ka be ye. Il n'y a pas celui qui peut bouger cette main de Ame Dieu. Aɖeke meli yi ke ate ŋu aɖe asi sesẽ ma ɖa le dziwò. Ad zu-soabã nug fo zugu. La main de Dieu est sur toi. Mawu ƒe asi ele dziwò. Ad zu-soabã nugu. Voici la main de Dieu sur toi. Mawu ƒe asi ele dziwò. Ad Wẽnnaam nugu. Voici la main de Dieu sur toi. Mawu ƒe asi ele dziwò. Wẽnnaam nugu. La main de Dieu est sur Mawu ƒe toi. asi ele dziwò. Kaooda gɩlgrã. Et il brise, c'est pourquoi il brise les barrières. Eye ne ya ŋuti wòate ŋu agba mɔxenu ɖe sia ɖe Wẽnnaam ɖa. segda fo beebã. Et Dieu lui-même rencontre tes ennemis. Eye Mawu ŋutɔtɔ akpa ŋkɔ wo futɔwo. Fo barka. Ta bénédiction. Wo yayra. Fo barka. Ta bénédiction. Wo yayra. Fo barka. Ta Wo bénédiction. yayra. Bab sã n soalga. Qu'ils ont caché. Eyi ke wokɔ wla. Nugu. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. Zu-soabã nugu. La main de Dieu Mawu ƒe asi. B na n yiisa va découvrir ça et enlever ça. Ava dzi ake ɖe ŋuti eye wòahe ɖe le Fo teƒe ma. nugu wã. Hein? N ning fo nugu Et wã. mettre dans tes mains. Eye wòatsɔ atsɔ de asi me na wò. Halleluya. Alléluia. Amen. Wẽnnaam nugu. Alléluia. Wẽnnaam nugu. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. Wẽnnaam nugu. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. Rao wã. Homme, Paga. Femme, Biiga. Jeune homme, Ɖekakpui. Jeune fille. Ɖetugbui. Kelge. Écoutez bien. Se nyui ɖe. La main de Dieu. Mawu ƒe asi. Wẽnnaam yẽda. Là au peuple de Dieu. Mawu ƒe dukɔ. Wẽnnaam tʋm-tʋmda. Homme de Dieu. Mawu ƒe ame. Wẽnnaam profɛta. Le prophète de Mawu Dieu. ƒe nyagblɔɖila. Pasteur. Les pasteurs. Pastor. Wẽnnaam no-rɛɛsa. Les prophètes de Dieu. Mawu ƒe nyagblɔlawo. Sẽn zãada wẽn-doog wã. Celui qui tient cette église-là. Ame yi ke lé hamea ɖe asi. A pʋʋsg la a sɛ yõkr fo yĩnga. Celui qui est berger dans cette église et qui prie pour toi. Ame yi ke nye kplɔla le hame ya nu eye le gbe dom ɖa ɖe tawò sia. Pʋʋs kãng pʋga. Dans cette prière-là. Le gbedodoɖa ya me la. Karen-saambã pʋʋsgo. Dans la prière de votre pasteur. Le míaƒe pastor ƒe gbedodoɖa me la. Pʋʋsgã yaa. Sa prière. Eƒe gbedodoɖa. Yaa bõn-soalgdga. ɣaɣla. C'est un secret, c'est un truc caché, Enye un nu mystère. ɣaɣla, enye amlima. Tu ne vois pas. Mele kpɔm o. Tu ne vois pas. Mele kpɔm o. Yesu soba niime. Mais Dieu voit. Gake Mawu ya le kpɔm. Pʋʋsgã pʋg yaa. Pendant la prière, Ele gbedodoɖa ma mea. Sɛ-yõkrã pʋg yaa. Pendant l'intercession, Le eklodzidzi yi ma mea. Nyaxɔɖe akɔ ma mea. Yaa wakat kãng yaa. C'est pendant ce moment Le ɣeyiɣi ma me la. La Zu-soabã nu-vɔt. Que la main de Dieu vient Eye sur vous. Mawu ƒe asi eva dziwò. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Beebã zabda ne wẽn-doogã. Et les ennemis combattent cette église. Eye futɔwo le aʋa wɔm kpakple hame ya. Wilgr sebra yeela tõndo. Révélation nous dit, là, la parole, l'Apocalypse nous dit, Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa gblɔ na mi bena. Mam ninga bugum sẽn be yãmb taoore. J'ai mis le feu devant vous. Metsɔ edzo tɔ da ɖe miaƒe ŋgɔ. Rũndã yibeoogã. Ce matin-là, Le ŋkeke nye ya la. A yeela yir sõng koabã la pisi la yembrã pʋga. Il dit dans Psaume 100, verset 1, Salomo ta 101 kpukpui 1. Psaume 121. Psaume 121 plutôt, Salomo 121. Psaume 121. Salomo 121. Gũudã pa susd ye. Voilà, le chose, Sentinelle. La sentinelle ne dort pas. Eƒe gbetakpɔla medɔ alɔ. A pa gõ ye. Il ne dort pas. Medɔ alɔ. Israɛl gũuda. Hein, celui qui garde Israël ne Ame dort ke pas. Le Israël nu dzɔm la medɔ alɔ. Zu-soabã sẽn yaa gũuda. Le Seigneur lui-même qui te garde. Aƒetɔ ya ŋutɔ ye le tawò kpɔm. B nekda pe-kɩɩmba. Et c'est lui qui réveille les bergers. Eya ye nyɔna kplɔlawo. Qui réveille les bergers. Enyɔla kplɔlawo ale kplɔlawo. Il dit: berger, lève-toi. Egblɔ be o kplɔla tsi te. Prie, mon Do berger. gbe ɖa do gbe ɖa nye kplɔla. Pʋʋs wẽn-doogã yĩnga. Prie pour l'église. Do gbe ɖa ɖe hamea ta. Ad b sẽn boond pas-tɛɛrã. Et quand on appelle pasteur, Eye no yɔ pastor la. Ka pas-tɛɛrã la yella dɛ. C'est pas le pasteur qui est le problème. Menye pastor ye nye kuxia o. Tʋʋmda. C'est le travail. Edɔa ŋutɔ nye nye kuxia. C'est le travail qui prouve. Edɔ ya ɖi C'est pas fia. le nom. Menye nu menye ŋkɔa ye o. Rasmã yiibã mam be ka wã. Pendant les 2 jours que je suis ici, Le ŋkeke ame eve yi ke mewɔ le teƒe ya. Mam pʋʋsda wẽn-do-kãngã je yĩnga. prie pour cette église-là. Mele gbe dom ɖa ɖe hame ya ta. La m pʋʋsd yir wẽn-doogã Et je yĩnga. prie encore pour Ebe gale l'église de la maison. Gbe dom ɖa ɖe nye hame ya ta le teƒe ma. M tara pas-tɛɛr dãmb sẽn be mam tẽngrã yaa bãmb pistã la a yembre. J'ai 31 pasteurs sous moi. Pastor 31 eyae le kpɔkplɔ nye te. Bãmb fãa zĩnda mam tẽngre tɩ mam maan b sɛba. Tous sont restés sous moi et allés suivre leur formation à l'école biblique. Wo katã wonɔ kpɔkplɔ nye te eye woyi va xɔ tutu ɖo le Biblia suku. Mam tara a yembre sẽn be Belzil tẽngã pʋg rũndã Il rũndã. y a un de mes pasteurs qui est en Belgique aujourd'hui. Eye egbe ƒe ŋkeke me la nye pastorwo dome ɖetɔ ɖeka ele Belgique nyigba dzi. Daar fãa mam pʋʋsda a yĩnga. Chaque jour, je prie pour lui. Esia yi la medoa gbe ɖa ɖe ta. Mam dat n yeela yãmba. Je veux vous dire, Medzi be magblɔ na mi bena. Mam sẽn be ka n pʋʋsdẽ. Ici que je suis là et je prie, Teƒe yi ke mele le teƒe ya le gbe Mam dom ɖa. bãngame tɩ sɩd yaa Wẽnnaam dao wẽn-doogo. Et j'ai en même temps su aussi que celui qui est berger ici est un homme de Dieu. Eye me mexɔe se eye menya zi ɖeka bena ame yi ke le teƒe ya le mia kplɔ la eya hã Mawu ƒe ame ye. Yaa ned sẽn nonga wẽn-doogã. C'est quelqu'un qui aime son église. Ame ɖe yi ke elɔ̃ yeƒe hame ale gbegbe. Yaa ned sẽn tʋkr wẽn-doogã C'est sɩɩbo. quelqu'un qui porte le fardeau de son église. Ame yi ke tsɔ eƒe hamea ƒe agba. Mam pa tɩ n tʋm ne ned sẽn pa nong Wẽnnaam Je ne ye. peux pas travailler avec quelqu'un qui n'aime pas Dieu. Nye mate wɔ dɔ kpakple ame aɖe yi ke melɔ̃ Mawu o. Mam pa tɩ n tʋm ned sẽn pa nonga karen-biis ye. Je ne peux pas travailler avec quelqu'un qui n'aime pas ses membres. Eye nye mate wɔ dɔ kpakple ame aɖe yi ke melɔ̃ eƒe hamevi o. Yaa rẽ n kɩt mam yeel yãmb yaa. C'est pourquoi je vous ai dit, Eya ŋuti mele gbɔgblɔ na mi bena. Kãensam sãn dat n zãa yaa kãensam sãn dat n zãa yaa. Si le pasteur veut le tenir, Nenye be pastor di be yealé. B sãn dat n zãag comme séparé. Ah, Kãensam si. sãn dat n zãag n bas fo. Si le pasteur veut se séparer de toi, Nenye be pastor di bena yeate ɖa le wò ŋutɔ ŋuti o la. Koala. Hein, voilà, si le pasteur, ton pasteur veut te séparer de toi, Eh. colle-toi le riz. Nenye be pastor o di be yeate ɖa le ŋuti o la o ya gbugbɔ ta ɖe yame ŋuti. Quand il s'éloigne de toi, toi tu te rapproches de lui. Nenye be yeate ɖa le ŋuti o la o ya gbugbɔ tete gogoe. Merci. Voilà. Bien interprété, hein? Voilà. Que Dieu te bénisse. Au nom de Jésus. Amen. Et ta famille. Tout. Amen. Que Dieu te bénisse. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Vous voyez? Il n'y a pas rien. Quel rien. Écoutez bien. Mi se. Ned sẽn tʋm ne sɩɩga. Quand quelqu'un travaille avec l'esprit Nenye be ame aɖe le dɔ wɔm kpakple gbɔgbɔ La ned sẽn tʋm ne yĩnga. et quelqu'un qui travaille dans la chair, eye ame aɖe le dɔ wɔm le ŋutilã me, Pa yembre wã. c'est pas la même chose. Menye nu ɖekawoe o. Mam waa ka. Je suis venu ici Meva teƒe ya Mam n be ka wã. et ici que je suis, eye teƒe yi ke me le la, Wẽnnaam vẽnega maam bũmb wʋsgo. Dieu m'a révélé beaucoup de choses. Mawu ɖe nu geɖe tsɔ fiam. Tõnd bɩ wẽnde n wa n zems 3 heures de matin. À peu près à 3 heures du matin, Eye anɔ abe 9:00 ŋdekanye 9:00 lɔƒo. Zu-soabã wa neka maam yeel. Dieu m'a réveillé et m'a dit, Eye Mawu fɔm eye wògblɔ La na mam bena da geta wẽn-doogã. Je regardais l'église. Eye mekpɔ ha melé ŋku ɖe hamea ŋuti mekpɔ hamea. Yaa wa ned kam fãa zãada fitla nugẽ wã. Et c'est comme tout le monde cherchait et tenait la lampe dans sa main. Ɖeko ame sia ame lé kakati ɖe asi. Zu-soabã sɩ yeel maam Et yaa. le Seigneur, l'Esprit de Dieu me dit, Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ gblɔ nam bena Mam sɩɩga bee roogã pʋgẽ. Mon esprit est dans cette église. Nye Yaa! Amen. Kelg ya. Écoutez bien, Mi ɖo to nyuie. Wẽnnaam sɩɩga na n na n tʋma. l'Esprit de Dieu va travailler au milieu de vous. Mawu ƒe gbɔgbɔ aɖe zɔ to mia me. Pãnga. Il va rester au milieu de vous. Pãnga, Anɔ mia me. Une femme, Pãnga, pãnga, pãnga. la puissance, Ŋusẽ. Pãnga. La puissance, Ŋusẽ. Pãnga. La puissance, Pãnga. la puissance, Pãnga. la puissance, Sɩɩg-sõng pãnga. La puissance du Gbɔgbɔ Saint-Esprit, kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Wẽnnaam vẽenemã. La lumière de Dieu. Mawu ƒe akaɖi. A na n yãga wakat Ça fãa. va briller chaque jour. Aklẽ ɣesia ɣi ŋkeke ɖe sia ɖe. Ezayi 65. Ésaïe 65, Yesaya ƒe agbalẽ ta 65. Verset yembrã yeela tõndo. Verset 1 nous dit, Tso kpukpui gbã egblɔ na mi bena Yike. Lève-toi. Tsitre. Halleluya. A yeelame yaa. Il est dit, Egblɔ bena Fo ne kamb la a yagsã. Toi et tes enfants et tes petits-fils, eye tsitre wò kpakple viwo Yãmb kple kaoosa wa tɩɩsã kẽng vrai pisi la a yembrã. Vous allez durer, Verset 21 là. Vous touchez verset 21 là. Vous allez durer E mianɔ agbe didi. Et rester longtemps comme des arbres. Eye mianɔ agbe didi Yãmb abe atiwo ene. Yãmb na n kaoosa wa tɩɩsɛ. Vous allez durer comme des arbres. Eye mianɔ agbe didi abe atiwo ene. Yãmb ka na n mi rood ne la tɩ reeg n kɩ. Vous n'allez pas bâtir des maisons sans rentrer et mourir. Eye mi ma tu aƒe eye miaku le gbɔ. Yãmb ka na n sɛ tɩɩs tɩ ned tɩ reega n wob ye. Vous n'allez pas planter des arbres et ne pas jouir de leurs fruits. Mi ma do ati kutsetse eye atia ƒe kutsetse la mia ŋutɔ mi ma nyi dɔme le ƒe kutsetsewo me o. Ayo. Non. Ao. A yeela tõnd Ezayi 59 pisi la a yembrã pʋga. Il nous a dit dans Ésaïe 59, verset 1. Egblɔ na mi le Yesaya ƒe agbalẽ ta 59 kpukpui gbã. Ésaïe 20, 50, 59, verset 21. 29, 21. Yesaya ƒe agbalẽ ta 59 kpukpui 21. Ad mam kaoobga ne yãmba. Voilà, je vous promets, Azɔ mele ŋugbe dom na mi. Mam sɩɩga. Mon esprit Nye gbɔgbɔ. Mam sẽn ning yãmb pʋgẽ wã. Que j'ai mis en vous, Eyi ke metsɔ de mia me la. Yãmb ne kambã. Vous et vos enfants Mia kpakple mia viwo la. La yãmb yagsã. Et vos petits-enfants, Eye miabe mia vi kple viwo La la. yãmb yag n tʋbra kẽesã. Et vous aussi vos beaux et vos belles filles. Eye miaƒe lɔ̃xo kpakple miaƒe Sɩɩga n be yãmb pʋsẽ wã. L'esprit qui est en vous, Gbɔgbɔ ma yi ke le mia mea. Ka na n yɩ n bas yãmb ne wã ye. Ça ne sortira pas vous laisser. Ma dogo le mia me aɖe asi le mia ŋuti kpɔ gbeɖe o. 3 heures de matin. À 3 heures du matin, Eye ŋdikanye me 9:00. Wẽnnaam wilga maam wẽn-doogã yaa. Dieu m'a révélé que l'église est. Eye Mawu ɖe hamea katã fiam. Yik n gese. Lève-toi et vois. Tsitre eye nakpɔ ɖa. Yik ne pʋʋsgo. Moi, j'ai prié Eye medo gbe ɖa. La koɛɛgã yeel maam et yaa. La voix me dit, Eye egbea ɖi na gblɔ na Mam bena. sɩɩga be m doogã pʋga. Mon esprit est dans l'église Nye là. gbɔgbɔ ele hame La ya me. mam sɩɩga be m tʋm-tʋmdã zugu. Et mon esprit est sur mon serviteur. Eye nye gbɔgbɔ ele nye subɔla dzi. Mam sãama gɩdgrã J'ai fãa. brisé toutes les Eye barrières. meɖe mɔxenuwo katã ɖa. Mam kao kulme ning fãa sẽn da paga fãa. J'ai brisé toutes les portes qui étaient fermées. Megba agbo alo ʋɔtru yiwo katã wotsu do. La bũmb ning fãa sẽn da sora sẽn yaa bark buud toɛ-toɛyã fãa. Et toute bénédiction qui était cachée. Eye yayra yiwo katã woɣla. Mam yeelame yaa. Je dis, je le fais, je les révèle. Eye maɖe ɖe go. Mam tʋm-tʋmda. Et je dis, mon serviteur, Ebe e nye subɔla. Mam beero wã je pʋga. suis dans cette Mele église-là. hame ya me. Mam seglame n sa. Je me suis déjà préparé. Medzra ɖokuinye ɖo vɔ. Bɩ nebã reeg barka. Que les gens reçoivent leur bénédiction. Bena amewo axɔ nye Que les gens yayra. reçoivent leur bénédiction. Amewo axɔ woƒe yayra. Nebã reeg barka. Que les gens reçoivent Amewo leur ne xɔ woƒe bénédiction. yayra. N datame tɩ kalem Ezayi 61 n tɛke 61 wã bala. Nous allons lire donc Ésaïe 59, verset 21 là. Ezaya ƒe agbalẽ ta 58 kpukpui 41. Allez rapidement. Yehowa be, nu si mebla kpli wò la enye si. Nye gbɔgbɔ si le dziwò kple nye nya si metsɔ de nuwò la, mate ɖa le nuwò me alo le viwò kple viwòwo ƒe viwo nu me o. Tso fifia ɖase ɖe mavɔ me. Yehowa ye gblɔe. Amen. Amen. Voici mon alliance avec eux, dit l'Éternel. Mon esprit qui repose sur toi et mes paroles que j'ai mises dans ta bouche ne se retireront point de ta bouche, ni de la bouche de tes enfants, ni de la bouche des enfants de tes enfants, dit l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Amen. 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 Amen.